Buenas tardes, profesora. Yo hoy voy a representar los sonidos de mi jardín. El primero es este. Este lo hice con una pila y 4 imanes. El siguiente es este. Este lo hice con un carro y espichándole las llantas. El siguiente es este. Este lo hice con un tarro de ceros y el penúltimo es este. Y el ultimito es este. Con esta lámpara haciendo la